Ya, mejuah-juah. Aku bas kita kalak Karo enda, merga Ginting enda kuakap si jagona. Engkai maka bage ningku? Lit alasenna. Si pertama, kita bas kalak Karo enda dua ngenca pahlawan nasional, salah sadana e me kap kalak Ginting, Jamin Ginting. Si peduaken, jalan terpanjang di Indonesia e me kap Jalan Jamin Ginting. Jalan biasa ya, labo jalan tol. Si selanjutna ka, atlet kalak Karo, atlet internasional e, labo atlet RW, RT bage lang. Antoni Ginting Sinisuka, atlet internasional e, berprestasi. Si selanjutna ka, adi bas dunia keartisan ningen, la kita tading lit Tanta Ginting, enda pe berprestasi ka. Ras si terbaruna, e me kap orang nomor satu Kabupaten Karo. Ginting ndai ka nge, Brigjen Pol Purnawirawan Antonius Ginting. Iya. Adi turiken kari sada persada prestasi Ginting, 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 latih kari kuakap bage la. E maka, la padah situriken, enda ndai saja contoh-contohna bage la. Sebab menurut data pe, populasi Ginting e me kap si buena bas kita si lima marga enda, sekitar 157.000. Iya, dikira ia latih e. Tapi, ola lebe nakih cupingndu, sebab jago pe marga Ginting ning ndai, datasna e sitik, lit kang jagon, sitik kal datasna e. E me kap beru, la padah kuturiken, sebab demi keamanan me kin. Ya, jadi bagenda saja lebe, pagi silanjutken ka ku marga-marga si deban. Adi la kam keberaten, banci followndu akunta enda, bicara like-ndu pe meriah kang ukurku bage. Bujur ras mejuah-juah.